Benim horlamalarım vardı. Doktora gittim horlamalarımla ilgili. Uyku testine girdim 2 defa. Ondan sonra horlama ve uyku apnesi olduğu söylendi doktorlar tarafından. Horlama ile ilgili küçük dilimin damağıma dikileceği ve ameliyat olacağım söylendi. Uyku apnemle ilgili de CPAP cihazı verildi. Ameliyattan çekindim. CPAP cihazını ameliyattan çekildim. Küçük dilimi diktirmekten vazgeçtim. Ama CPAP cihazını kullanmaya başladım. Tabii CPAP cihazını kullanarak uyumak benim yani yaşantımı bayağı zorlandırdı. Tesadüfen Tuğrul Hoca'yı bir programda seyrettik. Eşimle beraber buraya bir ziyaret ettik. Ne olabilir ki sadece alt üstü bir aparat diye düşündük. Ve geldik buraya. Burada Tuğrul Hoca'ya muayenemiz yapıldı ve bize bir aparat verildi. Ondan sonra aparatı kullanmaya başladıktan sonra CPAP cihazını da kullanmaktan vazgeçtik. Ameliyattan da vazgeçtik. Yaklaşık 2015 yılından bu tarafa kadar herhangi bir problemimiz çıkmadı. Çok rahat, uyku kalitemiz de arttı.